Pandang tu walaupun legendaris, ge mah, legendaris ko tayo taindak. Tapi fakta dan kenyataan, inyo Malin Kundang dunsanak yang hadir, karano sagan dek binie mangaku iko induak e. Nyo tahu je bahwa urang tu ko induak e, pi binie ancak sagen we e. Sagen ko baso Ulakan, baso Wak Siko sagan. Ah, sagan e dak jo mangaku iko induak e. Maka dalam hitungan detik dunsanak yang hadir, berlayar dengan kapal besarnya, berangkat dengan istrinya dalam lautan luas lepas pantai, digoncang oleh badai prahara, hancur, Bapak Ibu, melegendaris sampai kini. Seluruh Indonesia urang tahu bagaimana sejarah Malin Kundang. Apa masalah e? Maremehan induak gara-gara bi da bawa bi, ni bawa ni, bini. Ni tarang ado ni tau. Ni kan bini urang ko nak. Jan beko urang laki-laki. Atur-atur aja awak. Sajak nikah ka Lambeh ko, ko main duo ampia ko nyo Tanjuang ko nyo. Nikah ka Lambeh ko yo bana bini tu jadi kajo ne siang malam. Ndak takana rayo ari induak ndak dibalian dagiang doh. Ah, poso ka mamegang bini tu dak lo mancaliak mintuo lapek sapuluah gak duo doh. La ilaha, alah namo itu. Tanyo dek urang, "Mana uni si Mas Joko tu?" Nyo baumah ka Lambeh. Oh, Lambeh tu urang Koto nyo, iyo urang Koto tu nah, tie. Bini urang Koto tu bana. Iyo bana bapiarik kiro e. Sajak baumah ka Lambeh tu dek ko ndak dijingau jigok e nenek doh. Bolah tigo lo anak e sinan bunyi e. Yo bunyi e lo. Tahu den. Jadi kailangan induak awak jadi ndak model itu dunsanak yang hadir. Cubo uji lo. Makan awak agak lamak dah. Dibaok bini wak ka tiram lah, nan tasabuik nak tiram kaulan. Makan awak jo lauak kan karang. Cubo pareso. Wakatu makan lamak tu takana ndak dek awak? Ayah wak jo induak wak a dimakan di rumah. Kalau yo nak anda nomor satu induak, kalau ambo bae, kalau ayah ambo suko pulo lauak. Ayah ambo tu ndak kayo gitu. Kama makan, asa makan ado se, pasti pulo lauak. Pasti dah pulo lauak, pulo lauak je. Nyo ndak kayo doh, cuma hobi makan lauak. Ambo di ma makan, sah makan, takana ayah. Ayah tu lah maningga, takana ayah, takana induak, membuktikan anda setia, membuktikan anda cinta. Kok lapak-lapak makan jo bini tiok ari akaik pai ka Bukik Siriah janjang 4000 tu ah. Janjang a namo itu tu? Janjang 1000 ndak tahu, awak lo pernah lo ingkil dah. Pai ka kadai nasi, makan ka tapi lauik jo bini ko ha. Induak antah samo lado bapiriak dimakan, ndak tahu kiro. Cubolah, bao lo induak tu sakali duduak lo di ateh oto tu. Ha, baralah ka sanang e ko ha. Anak e manyetir oto bakilek. Ah, ko indak, numpang induak, suruah induak, lakang duduak, Mak. Jo cucu, Mak. Alah, gaek. Duduak lakang tambuang-ambuang tajilawek tu. Kurang aja, wan. Eh, induak, kalau manompang induak bini laki wak, jo oto wak, suruah duduak muko. Mak duduak muko, Mak. Ndak duduak lah ko, pian. Ndak, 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 di ambo lakang. Ah, awak ngambil anak awak. Ah, baru amak itu sabana sanang lo tiap hari gitu. Ah. Ayo. Malah ka sanang ati, ko anak e, ko, ha, mambaok oto, ah, awak jo cucu-cucu di balakang. Ko indak basuruah gaek tuo tu di balakang lah, tambuang-ambuang tajilawek. Ah, tu amak e lah tajilawek tu. Takana-kana dibaok jo urang tuo tu je. Maaf, uda-uda. Kalau ambo, kalau bicara masalah induak, oh, Bapak Ibu, ya, ambo lah marasokan, ambo induak ambo, Bu, umua 3 tahun lah ningga induak. Nan magadang ambo tu nenek ambo, etek-etek ambo, kakak-kakak sanak ibu ambo, mambantu ambo pondok pesantren ambo, Bapak Ibu. Tapi, ambo alun pernah marasokan, oh, jaso etek nenek tinggi, ndak, jaso induak tu tinggi. Walaupun lah maningga, tetap, "Allahummaghfirli dzunubi wa li walidayya birahmatika ya arhamar," atau "kama rabbayani shaghira," tiok sumbayang tu. Bara sayang awak ka induak tu ko, nyo ngenek wai, awak lahia jo ningga ko, biar aja. Tapi, satu tetes darah nyo malahian awak, lun tabaleh sampai kini lai, dunsanak yang hadir. Ko gara-gara bini cantik ko, inyo ka dikecewa, ndak suai doh, Bapak Ibu. Badolah kancak bini tu. Ado lah bantuak bibia ijau takulai nyo. Cubo ndak pakai stik, ah, bantuak hantu bantuak e. Alah, pakai lipstik tu baru bantuak gaek untuak urang tu. Ah, itu lo ka mangalahan induak awak tu, lo suai lai, Bapak. Hormati ibumu, hormati bapakmu, hormati gurumu. Baru namonyo menghormati nan gadang, manyayangi nan. Kato Rasulullah, "Man lam yukrim kabirana, wa lam yarham shaghirana, falaisa minna." Orang yang tidak hormat ka nan gadang dan indak sayang ka nan ketek, falaisa minna. Itu bukan umaikku, cek Nabi. Maaf dunsanak, gara-gara ndak hormat ka suami, gara-gara ndak hormat ka induak, gara-gara ndak hormat ka ulama jo niniak mamak, awak keluar jadi umaik Nabi sanak. Kalau ndak umaik Nabi, baa awak jadi e lai? Awak ka masuak sarugo lo rencana nampak den tadi. Ka masuak narako, suruah nunjuak, ado surang alah dah. Ado ndak nan lah baubah pangana awak, den masuak narako, engko ado ndak? Andai nunjuak ndak? Ndak ado surang alah nan pingin masuak narako siko tu lah. Lah, salasai kaji, mado kadang-kadang balakang dengan kito. Dipadah dado Nabi dengan tunjuak Jibril, dengan mambacokan kalimah, "La ilaha." Sagalo e lua dalam. La ilaha. Sakali lai. La ilaha. Balah dado Nabi, Bapak Ibu. Ini kaji gak dalam, Bapak Ibu. Cuma wakatu lah ndak maizin lai, Bapak Ibu. Baa mangko dek tunjuak Jibril ko bisa balah dado Muhammad? Awak tunjuak lah, Bapak, pandai lah baco lai lah. Cubo antang ka batang pisang je bisuak. La ilaha illallah. Ha, ha, tampal itu agak muah. Cubo tanyo sanak, nan tajam tu tunjuak Jibril kiro-kiro apo kalimah la ilaha illallah? Ha, tanyoan ka guru rasio la ilaha illallah. Lai wirik siko sakali saminggu, Bu? Ndak ado doh. Ha, sudah gayo ambo saranan. Guru-guru Singgiang ko banyak. Di siko ado. Jan sampai potensi daerah awak ndak paguno dek awak. Lah disaran sanak kamanakan mangaji surau tu wirik di duit surau tu. Manga awak namo e? Apo dah awak buek sudah mangaji sudah Isya tu? Minimal kalau surau ko, Bapak, kalau awak urang Koto, urang Tanjuang, siko ko basurau cek surang ko. Ko surau Koto, ko surau Tanjuang, atau ko surau Lambeh, sagalo macam. Iduikan wirik. Buliah tantu dek awak, iduik ka dipakai, mati ka ditapek-i. Ko awak ndak ka lamo gai ko doh, ha, ha. Ha, untuak e, ha. Iyolah, lamo e. Mak lah ka tuo lo, mak, bara umua mak ni? Tuo ka timbo pado mak tu nyo nak? Bara umua mak? 20 lah umua. 20 bara umua, mak lah bangke. Alah, ilah, ilah. Nah, ko ciek lai, ha. Ko lah tu. Ko lah sagalo umua ganti. Ko gok-gok lah. Ko lah kareh lah. Ya, ya lah. Eh, tu dulu. Ampia dulu. Oh, mantang lah tuo mudo, tuanku, walaupun mudo nak, ampia lah. Oh, mantang kami umua 40-an, cewek lambek mati lun tantu sanak. Kadang-kadang kecek urang siko kan nan tuo, nan kalapo jatuah, mudang jatuah, mombang juo jatuah. Ha, jadi kalau iyo lah sanak hadir, ambo sarankan, kalau ndak ado wirik surau Lambeh ko, ruda ko, ambo sarankan, sudah gayo iduikan wirik. Minimal, ndak nak ka saminggu, sakali 15 hari. Potensi daerah ko, ulama nan di kampuang tu dihadirkan. Kalau diundang lo guru lua, beko banyak lah macam, sakian lo dana cewek beko. Ah, pindah. Bueklah iduikan wirik. Kalau lah iduik tu wirik tu, dunsanak, ado namo hidayah tu tibo di kampuang awak. Sakali saminggu awak tibo ka surau, atau sakali 15 ari awak pai ka surau. Didanga sapatah jo duo patah, sakuduang hadis satangah ayaik. Ndak nan sayaik dibaco ungku tu sakuduang ni, pilai hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tantu dek awak, sia nan la ilaha illa Allah. Duduak nan la kalimah syariat. Tubuah pado kito af'al di Allah Ta'ala. Ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah baduduak dek ino sanak. Kalau ndak, la ilah, cuma la ilah ka jawak je. Lah hijau jo kaniang ko dek sujuik, ah. Itam kaniang pajatuah dek awak ang sabanai. Ko dek anu mangko dek sujuik. Jak lah bajak bilo ang sujuik. Satahun ko baru masuak itu, alah itamnyo. Waden sajak tamaik SD dang lai mah. Ambo tamaik SD tahun 91. Ambo masuak SD 985. Lahia 78. 85 masuak SD, 86, 87, 88, 89, 90, 91 tamaik SD. Tamat SD tu, dunsanak, ambo lansuang pondok pesantren ngaji tu. Sampai kini, Bapak Ibu, masih ngaji lai. Lah bara tahun tu, lah 91, 30 tahun. Kini 2022. Atau 21 abih, berarti 91, 22, berarti iyo lah 30 tahun lah. Berarti labiah kurang lah 30 tahun ambo pandai sujuik. Ambo sujuik. Ndak ado itam-itam kandiang den ado. Paja tu patang ko masuak e barunyo e, alah itam jo ijau je. Dek awak. Ah, jadi tu duo urang mampiang-piang kapalo, kan? Ah, cuma awak husnuzan, baiak sangko je lah. Kalau ado urang itam kandiang ciek tu duo, dek sujud bagus. Jan wak kecek lo nyo kapie, jan wak kecek lo nyo sasek. Nan wak kecek sasek tu sanak awak mah. Urang kampuang awak mah. Urang awak tu mah. Iko ancurnyo urang Indonesia tu kan itu masalah kini. Samo-samo Islam. Nan dikecek ne bid'ah, nan dikecek ne sasek tu awak. Maulid Nabi ko bid'ah. Nyo Islam, awak Islam lah. Cubolah kecekan bid'ah urang Kristen, bah. Urang Kristen tu kafir sabananyo. Kristen tu kafir. Kristen tu ndak buliah, dilarang oleh Allah. Kecekanlah. Tapi kenapa kok urang Islam ndak awak tuding? Urang Islam ndak awak kecekan sasek. Urang Islam ndak awak kecekan bid'ah. Ancua awak samo awak. Lemah Islam, Bapak Ibu. Sabananyo di Indonesia ko 80% labiah urang Islam ah. Tapi baa ko partai Islam salalu kalah dek partai anu, dek partai-partai nan ndak Islam. Cubolah, apo masalah tu? Awak ndak sakato, awak ndak kuaik, awak ndak sapacik doh sanak den. Lah, ulang baliak. Dek kalimah la Allah tajam. Baa tajam engko? Tanyo ka guru di pawirian. Saran ambo, kalau memang alun ado wirik lai doh, buek wirik suo. Sudah tu, Bapak Ibu yang berhormati, lah balah dado, dikaluakan hati Nabi. Hati Nabi kalua dunsanak yang hadir, dibasuah dengan aia Telago Zamzam tigo kali. Basuah syariat, basuah tarikaik, dan basuah haki. Baa kok sungguah kawek dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Sungguah pun hati Nabi nan dibasuah dunsanak, hati kito. Baa dunsanak ambo lua dalam, lai ado awak bahati. Tu baduo je lah lauik nari ko dah. Oi, lai ado awak bahati. Bersihkan hati. Hati yang bersih, Bapak Ibu, hati yang bisa mangaluakan kizib kitiman, kianaik baladu, riya sama'a, hasaik takabua, lobo campakan itu. Ambo ndak ka manyurahan ka 10 ari, Bapak Ibu. Lamo wakatu dek. Cuma ambo keceknyo model tu nyo, jan bingik jo lai, jan bagunjiang jo lai, jan sakik ati jo lai, jan badendam jo lai, jan sagalo macam jo lai. Kenapa? Itu semua mambarian hiduik anda. Panyakik ati ko ndak urang maraso buek awak. Kalau ditinju urang, urang sakik. Tapi kalau sakik ati ka urang, awak rasoan. Ambo sakik ati ka Ajo. Ndak Ajo rasoan Ajo, ambo marasoan. Tapi kalau ambo tinju Ajo, iyo Ajo marasoan. Tinju je, ah, pacah muncuang eh. Inyo nan sakik tu. Tapi sakik, bingik awak ka inyo. Awak nan rasoan, inyo lansuang aje. Inyo baranak jo 2 saminggu, awak lah ndak lalok. Awak dek bingik, ndak lalok mato. Malah lalok mato awak bingik. Nah, awak bingik ka inyo. Urang nan awak bingik tu ado maraso, awak yang marasokan bingik awak tu sanak. Lah, pokoknyo hati Nabi dibarasiahkan, alaqatu sauda dikaluarkan, dimasukkan hikmah, iman, yakinan, Islaman, dan panyantunan. Dikatuik dado Nabi dengan kalimah la ilaha illallah, disempel pungguang dengan khatam an-nubuwah, dijapuik burak ka sarugo. Capek carito, Bapak Ibu. Ais tibo burak di adokan Nabi. Irkab ya Muhammad, lompek partamo tibo di Taibah. Taibah tu apa? Taibah tu namonyo kini tu sanak Madinatul Munawwarah. Madinah kini tu Taibah namo dulu. Inzil ya Muhammad, fasalli raka'ataini. Maksud awak eh, turun Muhammad, sumbayang engkau siko duo rakaat. Turun Nabi di Madinah, sumbayang Nabi duo rakaat, yusalli sunnata rakaat. Allah. Sudah sumbayang naiak ka ateh burak. Ya Muhammad, ya, ada apa ya Jibril? Aina sallaita? Di ma engkau sumbayang tu Muhammad? La adri. Ndak tahu ambo doh Jibril. Sallaita bi Taibah ya Muhammad. Engkau sumbayang tu di nagari Taibah Muhammad. Terus di Taibah ko engkau nanti akan dikuburkan. Artinya apa? Nabi mambuek karenah, kama jo bajalan, takana dinyo iduik ka batuka jo dunia ka batuka jo. Ulang baliak, iduik ka batuka jo. Nabi maingek awak umaik Nabi, kama jo uda bajalan, kama jo ajo, kama jo mamak, kama jo mandai-mandai, dunsanak, pemuda, adiak-adiak ambo, kama jo bajalan, kana diri anda bahwa anda akan berpulang ke rahmatullah. Kok nak congkak awak, Bapak Ibu? Baru mulai bali oto Kijang buruak, baru nyo tu lah kateh iduang tu. Alah, diang koyo, 20 juta bali oto urang, 250 juta bali oto, dak kateh iduang urang dah. Ako hatinya, nyo ndak mangana masonyo ka mati. Baru senek jadi dusun barunyo, eh. Alah, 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 alah. Wah, dusun urang jadi bupati, wah, jadi gubernur, amannyo yo urang dusun pangkek angin mangai duang pindah ka ateh langik. Aja singgo lo dusun tu, anak dusun siko lah. Kau tu singgo lo dusun Lambeh tu, awak kan dari dukun dak. Artinya, ndak takana dirinyo sabanai siapa. Nah, ini Thayyibah, kamari iko hijrah nanti, dan di siko iko bakumpul nanti, ya Muhammad. Lompek nan kaduo tibo di Madian, lompek nan katigo tibo di Bukik Tursina, lompek nan kaampek tibo di Baitulahmi, lompek nan kalimo tibo Nabi di Masjidil, ko kaji tadi. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ah, tu, tibo di Masjid Aqsa. Antaro Baitulahmi dan Masjid Aqsa, Nabi mancaliak 17 alam pemandangan contoh kehidupan umaik Nabi. Partamo nampak jihin pirik dek Nabi. Awak pernah caliak jihin pirik? Mancaliak antu suluah pernah, Pak? Mancaliak suluah? Ah, agiah suluah tu ka antu, antu suluah namonyo tu. Alah, iyolah. Samo Wak Muhammad. Kecek Jibril, apo ajo Muhammad? Kalau iko jihin pirik namonyo Muhammad, kalau baganti engkau sagalo umaik engkau di Lambeh, badapek dek pirik ko nanti ko mah. Tu baa caro e, langsung ajo lah Muhammad. Baco doa, "A'udzu biwajhillahil karim, wa bi kalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna barrun wala fajirun." Hancua ibilih balakang, Bapak Ibu. Barangkat. Tibo nampak lo urang, Bapak Ibu, malokok kapalo. Ko bayo. Tak balah, rak pacah. Masya Allah, ya Jibril. Maza, ini siapa? Haza ummatuka Muhammad. Umaik aku lo ko kapalo ko dipacahi, ya. Ah, karajo di ateh dunia umaik aku ko, mangko kapalo ko dipacahi, Jibril. Iko umaik engkau Muhammad, salamo wak iduik di ateh dunia, kaniang ko, ah, ndak pernah samo tinggi jo ampu kaki doh. Baru sanak siko, lai pernah samo tinggi kaniang jo ampu kaki? Kana-kana lah tu. Lai pernah samo tinggi kaniang awak jo ampu kaki awak? Bilo? Wakatu subhana rabbiyal a'la wa biham. Urang nan indak sulat, urang nan indak sujud, mangko kapalo dilakak ati. Tak pacah langsuang, Pak. Tak balah langsuang dunsanak. Balah kapalo e. Elok lo liak, lakak lo liak. Elok lo liak, lakak lo liak. Sia ko Jibril, iko lah umaik engkau nan indak amuah sumbayang. Nyo banyak karajo di ateh dunia. Ka sawah, ka ladang, maka sagalo macam. Lagi bayang indak, dek karano sibuk dengan dunianya, maka dalam hal ini datang malaikat maut. Inna lillahi wa inna ilaihi. Anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kudian indak bagu. Sudah tu terakhir, capek carito, nampak Nabi urang manyabik padi. Sakali ditanam, disabik, manyabik, tanam kini, langsuang tumbuah masak, disabik, di lakang tumbuah, disabik, tumbuah. Sakali mananam, manyabik je sapanjang maso. Awak di ateh dunia ko batanam padi sakali, bara kali manyabik e? Tanam kini sakali, ado limo kali manyabik. Ah, ko bibit e, Bapak Ibu, sakali batanam, manyabik sapanjang masa. Umaik siapa ini, ya Jibril? Ini umatmu, ya Muhammad. Aku di Lambeh na kampuang ko mai. Alhamdulillah. Kalau boleh tahu, ya Muhammad, ya Jibril, a karajo e ko? Ikolah Muhammad, urang Lambeh nan lai amuah mangaluan razakinyo di jalan Allah Subhanahu. Baru sanak lai mambaok pitih wak ka surau. Ka surau Nurul Huda lai mambaok pitih. WC wak lah sudah bantuak tu. Terek lah sudah namonyo. Yo ka disudahan basasamo sudah ko lai ko. Beko agiah pitih jan kini. Kini baa lo bantuak ambo ngumpul pitih. Tapi sarek e beko, kalau ado 2.000 beko protokol jan ditimo. Tahai. 2.000 sadakah ka masuak sarugo lo rencana. Masuak sarugo ka ma wang 2.000. Minimal agak 50, sudah tu sadakah untuak nan maningga dunia. Sabanyak ko di lua ndak dapek doh pitih 5 juta, lamah bana. Malangko urang di Padang Alai tu sakinek pado ko nyo sakinek lo pitih dapek. Ah, lah, sudah tu Bapak Ibu nampak surang Yahudi, nampak surang Nasara, tibo Nabi di Masjid Aqsa, sumbayang Nabi duo rakaat, turun janjang ka langik, langik yang partamo sobok Nabi Adam, langik kaduo sobok Isa, Yahya, tigo, ampek, limo, anam, sobok Nabi Musa, langik nan katujuah bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihis. Ako naiak Mi'raj. Taruih ka Sidratil Muntaha, Rafraf Mustawa Rahman, sampai ka Hadratul Qudusiyah. Ah, kecek Nabi, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Assalamu alaika," kecek Tuhan. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa," dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi, asyhadu an la ilaha illallah." Jan acok nagari ini. Udah at-tahiyatul mubarakatus, iyo bana maliwa-liwa tu dia. Kecek kawan e, dek awak ang ado. Ya, awak samo gadang bayang tu, boleh cucudik mode kuah. Tu paneh, eh. Kalau padusi tu mati lakuang. Apa bantu e gati uni beko tu? Ah, tu namonyo nyunggik tu kateh. Mancucudik kateh pado awak. Anak moeng. Ko, lai ado lo mode tu, nyo ko dia lah ndak ado, nan diaja guru ado mode tu, kan ditiru lo. Kalau pai awak ka Makkah, yo ado, bae, yo ado nan mode ko, ado nan mode tagak mode ko, ah. Di awak ko, awak gagik sakali. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la, alah, ko nak at-tahiyatul mubarakat. Ah, tu kan sampai awak, dek apa jalan? Ah, tu pandai tu tangkok, eh. Ah, apek deh. Ah. Ya Muhammad, lah tibo engkau di hadratku, ya Muhammad. Benar. Kini apa yang kau minta kepadaku, ya Muhammad? Aku ndak minta apa-apa doh, ya Allah. Kalau engkau tidak minta apa-apa, ya Muhammad, kini juo aku kasih kau gelar Habibullah dan khawatim surah Al-Baqarah dan sumbayang 50 kali sahari. Nabi turun lai, Nabi ko patuah lah, dapek je kuih bawah, eh. Tibolah bait kaanam singgah. Sapo dek Nabi Musa. "Ya Muhammad." "Ya." "Dari mana Muhammad?" "Dari Allah." Ah, tu nan bawa gadang nonjuik. "Oi, Kak Musa, ko sumbayang, Kak, 50 kali sahari samalam." "Oh, weh, yo, mai. 50 kali sahari samalam sumbayang?" "Iyo, Kak Musa. Sanang mati ambo je banyak dapek." "Oi, Muhammad, wah, yo sanang, umaik ang di lambeh. Ndak ka talok dek tu doh. Nyo ka bakoa, gai." Nyo ka bakarajo, nyo ka mamanjek baruak, mamanjek kambia. Yo banyak kajo tu, banyak kajo, eh. Kalau tu doh, Mai, minta urang kateh liak Muhammad. Baliak Nabi kateh liak, "Ya Rab, ya Allah, ringankan ya Allah, umaik ambo banyak kajo ya." Di Quran ado tu limo, bara tingga, eh? Pek limo. Baliak, baliak. Bara tingga, Mai? Pek limo tingga je, Kak. Minta baliak, liak. Ampek limo je 50, samo bakaja jo balari lah. Baliak kateh liak. Tak kurang ka Tuhan liak. Kurang lo limo. Baliak lo liak. Sambilan kali baliak. Sambilan kali limo bara? Pek limo. Bara tingga je, Mai? Limo tingga je lai, Kak. Ndak jo talok dek umaik ang di lambeh tu, pek limo tu, tu doh. Limo tu banyak jo dek tu malai. Minta je duo kali satahun. Kalau duo kali satahun tu, yo lah sanang ati lah. Yo, toko siap. Gayo haji, cek. Yo, nang, cek. Tapi kok balumuik surau ko je. Duo kali je ka surau sahur je. Bilo surau ka sudah je tu, bilo ka bangun. Ah, kato Nabi, "Hai Kak Musa, dari 50 Kak, ambo perjuangkan sampai 35. Kalau ndak talok juo dek umaik, ndak jo talok dek urang lambeh, limo kali samalam tu, baranti jadi umaik den. Ndak umaik den tuduh." Gek sanak, sia ndak sumbayang, keluar dari umaik Nabi. Model tu kecek Nabi. Jan bagi ka ambo lai. Jan lamak-lamak jo, galak ka galak, ari teh doya sumbayang indak, sagalo macam indak. Makan dulu pagi pado awak tu. Bayang subuah dak ado doh, teh talua lah minum tu. Teh talua duo lah. Buangan kuniang, eh. Teh talua namo, eh, panjang sakik. Kuniang. Talua duo pi kuniang capat. Ah, tu di kandaan, eh, panjang sapo, Pak. Ondeh tu kareh ko iya. Man tarakas shalah, barang siapo maninggakan sumbayang dengan singajo, faqad kafara jahratan. Sia nan ninggakan sumbayang dengan singajo, sabananyo inyo kafir yang nyata, jar Nabi. Baa sumbayang singajo ko? Maninggakan sumbayang singajo mode ko, ah. Tadanga urang azan, kan tahu urang maimbau sumbayang tu ndak? Ndak sumbayang, urang tu singajo ningga nyo. Tapi ndak tahu awak wakatu sumbayang ndak tantu, urang azan ndak tadanga, ah, tu lupo awak, ndak baa tu lah. Baa ndak sumbayang tu, yo, den lupo je awak. Baa sumbayang, urang azan tadanga di masajik, apolagi Singgiang awak tingga, apolagi di Kota Piaman Pebo tingga tu. Sumbayang nanti wakatu tu angko. Awak lai tadanga urang azan, pi awak ndak sumbayang tu, anda berbahaya. Wahai sagalo induak-induak, uni-uni nan batah-batah, kalau suami anda tidak sholat, mulai beko, kunci pintu tu lai. Lalok udah lua. Lapau lalok, eh. Oh, salamaik laki uni tu lah. Ni lapau lalok ini. Oh, kalau dikunci pintu je ni kaya. Oh, lalok, dia lah. Maaf dah. Kalau udah ndak sholat, rasonyo jangek ambo ko ndak sudi tasintuah jo udah dah. Ah, dicari dek awak tu. Ancak cari ni, cari laki nan sumbayang. Ado jadi paniang awak tu, banyak urang antri dah laki dia. Mangapa jan ndak sumbayang tu, nah laki awak ni. Eh, tu angku ko ambo dak provokasi lah, Bapak Ibu. Ambo jelas-jelas sajo. Kalau Isra Mi'raj tu buah, eh, sumbayang limo kali sahari. Ungku lah diundang jauah-jauah hari lah, tibo ungku siko. Awak dengan Isra Mi'raj, nan indak sumbayang, indak jo sumbayang. Nan indak puaso, indak jo puaso. Nan indak bakamaohan, indak jo bakamaohan. Nan indak bapiutang, indak jo bapiutang. Karano Muhammad Ali diundang jauah-jauah lah. Ungku-ungku damam je lah undang. Ambo nan ka main ko lah, lah baliak ungku tu agak sini je. Ndak sumbayang, ndak sumbayang jo doh. Ndak ka sapo, ndak jo sumbayang sapo doh. Nan ndak bapiutang, ndak bapiutang doh. Rugi maundang ungku, ungku tu bagian ke pitih ke tu beko. Coba gratis je tu. Itu hasilnyo dak ado calah tu, Bang. Ah, undang je buat ungku dah. Ah, itu ambo sampaian Bapak Ibu, dunsanak ambo di lua dalam, di rantau ke, menonton secara langsung, di mana saja Anda berada. Hasil Isra Mi'raj tu sumbayang limo kali sahari. Tu baliak Muhammad, ndak minta kurang doh, ndak ka Musa. Ambo turun lai ka. Salamaik tingga ka Musa, salamaik jalan, oh dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi barancak pado burak, burak mambubuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia. Panek burak maninggi, burak marandah. Kerueh Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah limo kali parantian, 17 pamandangan. Ado waktu tongko, limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah sampai ka hadirat Allah. Kalau dunsanak apak-apak jo ibu-ibu ingin sampai ka Allah, baraja jo guru, baa caro malongkah langik nan tujuah. Mano langik nan tujuah? Hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Tinggaan sipaik mano nan tujuah karujo, baru sampai awak ka Allah. Tapi kok kudaraik jo, iradaik awak jo, samiak awak jo, basir awak jo, kalam awak jo, ndak ka sampai ka Allah. Tolong tanyoan kaji ka guru. Salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Amin. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sadang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka dayah dunsanak nan di lua, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahia jo batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo dunsanak lua dalam, lima ka maafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.